obhijan khlaimani SFI State Committee tei TSU Central Committee ni uদ্যোগে. Kaibrwi sanmungni bisingo chini puila sanmungno tongmani je norok nukha na BJP Central Government phaimani yagulo tei Tripura o IPFT BJP phaimani bagwi jebhabe sikshano mane rwngno jebhabe baniya khlainairokni yago tisai rwmani, o baniya khlainairokni yakni je tisai rwmani aboni protibad janai tini chini puila Shiksha Bhavan obhijan. Norok nukha na bahai khe twrwk twrwk khlaiwi je education je fundamental right, o fundamental right bikhra khangra jotonino odhikar tongo. Phiya khe ba bahai khe twrwk twrwk khlaiwi kwbangma Vidya Jyoti ni mung rwi, kwbangma mung rok rwi privatization khlaina nai, aboni against o. Second wngkha norok saimano, tabuk school rogo kwbangma teacher ni crisis. Bises khlai ADC amchai rokni jodi chwng sana thangkhe, kwbangma abo hai ADC school o 50% hai ADC ni school o tini headmaster kwrwi. Even state ni bo. To abo hai school rogo jara teacher kwrwi, dakti dakti teacher recruitment khlaiwi borokno telangnani wngkha. Third wngkha chini je norok nukha na, tabuk MBB University o chwng kisa swkang nukha na, MA History khlaina thangkhe 17,000 hai fee ma rwi tongo. Vidya Jyoti ni mung rwgwi, school development ni mung rwgwi 1500, 1900, tarpore ni madhyamik 12 exam ni mung rwgwi 2900. Abo hai khe jebhabe fee double ni sai double khlai tongmani, je double engine ni sorkar hwnjago, borok actually fee no se double khlai tongo, double komi rwnani bono kuno uddesho kwrwi. Aboni against o paithak je chini char number demand tongmani abo wngkha discrimination. Tabuk chwng nukha, education ba rwngo, rwng jotoni bagwi odhikar. O jaga o tamo wansa hindi, tamo Tiprasa hindi, tamo Thuruksa hindi, abo jotoni ni India ni citizen no wngwi bini odhikar. Phiya khe ba tabuk rwngo bo Hindu, Muslim je bedabed khlai tongo. Stipend bo jebhabe bedabed khlai tongo. Je jaga o stipend salsa jora 90,000, 80,000 manmani, o jaga tabuk 20,000, 15,000 atwi rok se manwi tongo. To abo wngkha discrimination. Chini ST rokni bagwi bises khlai jebhabe stipend ni poriman komiri rwkha, abo totally discrimination. Kokborok subject phano hindi, Bangla language phano hindi, university o subject no bad khlainani hindi, joto dik dige jebhabe bises khlai chini Tiprasa rok BJP ni haphangni jorago jebhabe discrimination wngwi tongo, aboni against o chwng tini SFI tei TSU ni uদ্যোগে tini o Shiksha